די הייליגע משנה, דף כ"ה עמוד א', נטמא הקומץ והקריבו הציץ מרצה, אויב די קומץ איז טמא געווארן, יא, געמאכט קמיצה פון א מנחה, איז טמא געווארן, און ער האט עס מקריב געווען אויף די מזבח, איך טאר עס נישט מקריב זיין בעצם, יא, ווייל ס'איז טמא. טמא ארבעט נישט. כ'האב איך טאר נישט מקריב, כ'האב עס יא מקריב געווען. די ציץ איז מרצה אז ס'העלפט אויף די קרבן. די די מ, כ'קען נישט, אה זאגט ער שריין נחלים. זאגט שריין יא נחלים. הא? אויף טומאה. ציץ איז מרצה נאר אויף טומאה. so יעצט גיימיר די גמרא גייט שוין רעדן דערוועגן, יא. יצא והקריבו, אויב די קומץ איז ארויסגעגאנגען פון די בית המקדש, און נאכדעם האב איך עס מקריב געווען, so ס'איז פסול יוצא. איז אין הציץ מרצה, שהציץ מרצה על הטמא ואינו מרצה על היוצא. זאגט די הייליגע גמרא, תנו רבנן, ונשא אהרן את עוון הקדשים, יא לאמיר זען די גאנצע פסוק אינעווענדיג, והיה על מצח אהרן, דער ציץ, ונשא אהרן את עוון הקדשים אשר הקדישו בני ישראל לכל מתנות קדשיהם, והיה על מצחו תמיד לרצון להם לפני ה'. so איך זע אז די ציץ טוט עפעס, ונשא אהרן את עוון הקדשים, עפעס טוט עס, ער טראגט די עוון, וועלכע עוון טראגט ער? וכי איזה עוון הוא נושא, אם תאמר עוון פיגול, אז לאמיר זאגן איינער האט געמאכט א, דער כהן האט געמאכט א קרבן פיגול, און ער האט ווייטער געברענגט די קרבן, זאל איך זאגן אז פיין די קרבן ארבעט, פארוואס? ווייל נושא עוון, זאג דאס קען נישט זיין, ביי פיגול שטייט קלאר לא יחשב לו פיגול, יא אז ס'רעכנט זיך נישט, אפילו מיט די, ס'איז נישט דא, די קרבן ווערט נישט גערעכנט. אם תאמר עוון נותר, הרי כבר נאמר לא ירצה. אלא מאי, הוא אינו נושא אלא עוון טומאה. לא ירצה ס'ארבעט נישט, לא ירצה נישט מרצה. so די קרבן ווערט נישט קיין קרבן, ס'איז נישט עולה לבעלים. right. די תורה זאגט מיך קלאר אז ס'איז לא יחשב, לא ירצה. נאכאמאל, מ'רעדט דאך מסתם אזוי דאך דא א ציץ אייביג, יא? איז ווען די תורה זאגט אז די ציץ איז מרצה, אויף וואס איז דאס? ס'קען נישט זיין פיגול און נושא, ווייל פיגול און נושא שטייט אז ס'ארבעט נישט. שטייט נישט אז די ציץ ארבעט נישט, שטייט אז ס'איז נישט דא, לא יחשב, ס'ווערט נישט גערעכנט, ס'איז נישט דא קיין. ניין. הוא אינו נושא אלא עוון טומאה, שהותרה מכללה בציבור. איך זע, די גמרא גייט די גאנצע צייט זוכן, עיין תוס' פארוואס פונקטליך, but די גמרא גייט די גאנצע צייט זוכן די די א זאך וואס איך טרעף ערגעץ אנדערש א exemption פאר די פאר די פסול, און איך גיי זאגן אה, אזוי ווי ס'איז דא די ערגעץ אנדערש א exemption פאר די פסול איז די ציץ אויך אן exemption, יא? so למשל, איך גיי נעמען, איך מיין דאס איך נעם, איך נעם טומאה, טומאה איז הותרה מכללה בציבור, בעצם א טמא'נע בהמה קען איך נישט מקריב זיין, אבער אויב די גאנצע ציבור איז טמא און ס'איז א קרבן ציבור בין איך עס יא מקריב, און ס'ארבעט, די קרבן העלפט, יא? איז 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 זאג איך אז וואס? פונקט אזוי ווי בציבור העלפט עס, העלפט עס אויך מיט די ציץ. יא, אלא עוון טומאה שהותרה מכללה בציבור, און ממילא ווען שטייט נשא מצח אהרן ונשא אהרן את עוון הקדשים, גייט עס ארויף אויף טומאה, אויב די אויב די קרבן איז טמא געווארן, און דא האבן אונז אויב די קומץ איז טמא געווארן, און האט עס מקריב געווען, די ציץ איז מרצה אז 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 ס'איז א גוטע קרבן, די קרבן איז ווייטער. so נאכאמאל דאס איז קלאר, אה? פארוואס? ניין, ס'איז זיכער אז ס'איז טמא. זיכער אז ס'איז טמא. איך זאג, איך טאר נישט מרצה, איך טאר נישט מקריב זיין. איך טאר נישט מקריב זיין די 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 קומץ בטומאה. בציבור יא, אבער סתם אזוי, א געהעריגע דאס, ביחיד, בין איך נישט מקריב קיינמאל קיין טומאה. אויב איך האב עס יא מקריב געווען, איז נאר ס'איז א עוון, ס'איז אוודאי א עוון, ווייל איך טאר עס נישט טון. נאר די די ציץ העלפט אז אז ס'איז אז ס'איז אז ס'איז אז ס'איז גייט דורך. פיין. מתקיף לה רבי זירא, אימא עוון יוצא, שהותר מכללו בבמה, איך זעה ביי ביי נוב וגבעון, יא, איז דעמאלטס דעמאלטס האט מען געקענט עסן אויף חוץ מכלאים אויך, ס'איז נישט געווען דאס, ס'איז געווען, so דארט איז נישט געווען קיין יוצא, יא, so זעה איך אז וואס, אז יוצא האט א exemption, איז די זעלבע זאך, זאג אז די ציץ איז אן exemption פאר יוצא, אימא עוון יוצא, שהותר מכללו בבמה, אמר ליה אביי אמר קרא, לרצון להם לפני ה'. עוון דלפני ה', יא, וואס האבן מיר געלערנט די פסוק פון והיה על מצח אהרן ונשא אהרן את עוון הקדשים אשר הקדישו בני ישראל לכל מתנות קדשיהם והיה על מצחו תמיד לרצון להם לפני ה', נאר א זאך וואס איז לפני ה', א זאך פסול יוצא נישט לפני ה', מען רעדט דא פון א עוון וואס איז געשען לפני ה', עוון לפני ה', אין עוון דיוצא לא, מתקיף לה רבי אילעא. יא, דערווייל, נאכאמאל, די גאנצע צייט וואס איך גיי זאגן אז ציץ מרצה אויף טומאה, איז plain פון א process פון elimination, מ'גייט דורכגיין יעדע פסול וואס איז דא, so די גמרא גייט נאר דורך דריי פסולים, די אנדערע ראשונים אחרונים גייען דורך נאך אסאך פסולים וואס איז שייך אין בית המקדש. מתקיף לה רבי אילעא, אימא עוון סמאל שהותר מכללו ביום הכפורים, די כהן האט געטון די עבודה בשמאל, וואס בעצם די עבודה איז פסול, אבער ווי זע איך אז ס'איז דא אן exemption פאר סמאל יום כיפור ווען איך טו די עבודה בשמאל, ס'איז דא אן exemption, איז מילא זאל די ציצית אויך אויך מרצה זיין ווען ער טוט די עבודה בשמאל. אמר ליה אביי אמר קרא, עוון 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 שהיתה בו ודחיתו, לפיכך יום כיפור דכשרה בשמאל. איך זוך דא א זאך וואס אזוי ווי דו האסט פריער מדגיש געווען, יא, אז ס'איז אן עוון. ס'איז זיכער געווען אן עוון, בשמאל, ס'איז דא א צייט וואס איז עוון, ס'איז דא א צייט וואס איז נישט קיין עוון, טאקע יום כיפור איז נישט קיין עוון. ס'איז נישט אזוי ווי טומאה הותרה בציבור, וואס ס'איז ווייטער די פראבלעם פון, ס'איז דא א פראבלעם פון טומאה, די טומאה נאך אלץ דא, די ציבור האט מדחה געווען די טומאה. שמאל יום כיפור איז לכתחילה די עבודה אזוי בשמאל. יא? so איך קען נישט זאגן דאס מיינט די עוון. רב אשי אומר, א אנדערע תירוץ, עוון הקדשים ולא עוון המקדישים. איך רעד דא פון עוון, רעד איך פון די קרבן האט א עוון. נישט ווען די כהן וואס טוט די עבודה טוט עס בעוון. אויב ער טוט בשמאל, איז גארנישט wrong מיט די גוף הקרבן, ס'איז נאר די כהן האט נישט געטון גוט די עבודה. יא אוודאי. יא sure sure sure. יא אבער עס מוז זיין געגאנגען מיט די ציץ. יא אבער ער האט געמוזט גיין מיט די ציץ נאך אלץ. מוז זיין געהאט די ציץ, כ'דענק שוין נישט. יא כ'מיין. אפשר נישט? ניין ניין ניין. וויין איז איז רב אשי זאגט זייער גוט אז אז ס'ווענדט זיך עוון הקדשים, די די קרבן די מנחה איז טמא געווארן נישט whatever ס'איז א פסול אין די קרבן אדער אין די מנחה, נישט קיין פסול אין די כהן וואס טוט די עבודה. אמר ליה רב סימון בריה דרב אידי לרב אשי, אויף די קשיא פארוואס ס'קען נישט זיין פארוואס ס'קען נישט זיין בשמאל. אמר ליה רב סימון בריה דרב אידי לרב אשי, ואמר ליה רב סימון בריה דרב אשי לרב אשי, ואימא עוון בעל מום, שהותר מכללו בעופות, דאמר מר, טעמא זכות בהמה זיין טעמא זכות בעופות, ביי עופות איז נישטא קיין בעל מום, נישטא קיין פסול בעל מום, נאר א פסול מחוסר אבר, אויב ס'פעלט א גאנצע אבר, א בעל מום איז נישטא, און איך קען עס מקריב זיין. איז די זעלבע זאך, זאל זאגן אז די ציץ מרצה האב איך מקריב געווען א בהמה א בעל מום, אמר ליה לך מקרא לא ירצה כי לא לרצון יהיה לכם, ביי מום שטייט קלאר, אזוי ווי ביי ס'איז געשטאנען ביי פיגול און ביי נותר, לא יחשב לא ירצה שטייט אויך ביי מום לא ירצה אז ס'ארבעט נישט אז איך קען נישט סיי ביי שור און שה און סיי ביי כל אשר בו מום לא תקריבו כי לא לרצון יהיה לכם, ס'איז נישט דא, נישט דא קיין נישט דא קיין exemptions פאר דעם, פיין. תנו רבנן, א נייע זאך יעצט, דם שנטמא וזרקו בשוגג, הורצה, במזיד לא הורצה. יא, ס'איז אביסל נישט קלאר דא, אבער מ'גייט ignore ן וואס איז טמא געווארן, וואס איז די שוגג און וואס איז די מזיד, יא? אבער ס'איז דא א מעשה א שוגג מיט א מזיד, ס'איז די דם איז טמא געווארן, און כ'האב געמאכט א זריקה, זאגט ער סיי אויב ס'איז געשען בשוגג, אויב ס'איז געשען בשוגג איז מרצה, ס'ארבעט, יא, די קרבן איז ווייטער גוט, די ציץ איז מרצה. במזיד לא הורצה, במזיד איז די ציץ נישט מרצה, פארוואס? די רבנן קנס'נען, נישט א מדאורייתא בעצם דארף עס זיין, יא, נאר די רבנן קנס'נען און זאגן אז עס איז נישט מרצה. במה דברים אמורים ביחיד, אבל בציבור, בין בשוגג בין במזיד, הורצה. ובעובד כוכבים, ווען א גוי ברענגט א קרבן, א גוי קען ברענגען א קרבן, יא, וואס שטייט איש איש בית ישראל אשר הקריבו קרבנו, איז איז איש איש לרבות עובד כוכבים, יא, איז איז ביי עובד כוכבים בין בשוגג בין במזיד בין באונס בין ברצון, any טומאה וואס איז געשען מיט די קרבן, לא הורצה. יא, איז איז נישט מרצה. ורמינהי, איך ברענג אייך א אנדערע ברייתא, אמאי ציץ מרצה, על הדם ועל הבשר ועל החלב, איך האב דריי חלקים אין די קרבן, יא, ס'דא די דם גייט אויף די מזבח, די בשר גייט אויף די, חלב גייט, מען עסט עס, בשר מען עסט, די דם גייט אויף די מזבח, די בשר עסט מען, און די חלב גייט אויך אויף די מזבח, יא? איז די דריי זאכן, הדם והבשר והחלב, חוץ העולה גייט אלעס אויף די מזבח, שנטמאו, בין בשוגג בין במזיד, בין באונס בין ברצון, בין ביחיד בין בציבור, איז די ציץ מרצה. יא, ס'איז דא א סתירה. וואס איז די סתירה? די ערשטע ברייתא האבן אונז געלערנט אז וואס? אז ס'איז א חילוק צו איך טוט עס במזיד צו איך טוט עס בשוגג. און די צווייטע ברייתא זעה איך אז בין במזיד בין בשוגג איז אייביג מרצה. וויאזוי קען זיין? אמר רבי יוסף לא קשיא. הא רבי יוסי הא רבנן. וועלכע רבי יוסי רבנן? תניא אונז האבן געלערנט, אין תורמין מן הטמא על הטהור, ואם תרם בשוגג, תרומתו תרומה. איך טאר נישט מאכן קיין תרומה פון טמא אויף טהור, איך קען נישט נעמען קיין טמא'נע פירות און זאגן אז וואס? אז דאס איז תרומה אויף די טהור'ע פירות. יעצט די שאלה איז, די תורה זאגט מיך, תורה זאגט אז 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 וואס די פסוק ולא תשא עליו חטא, יא ביי תרומה, אויב ס'ארבעט נישט די תרומה וויאזוי קען זיין אז תשא עליו חטא, אלא מאי, ס'מיינט אז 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 איך מאך עס אויף טומאה, יא? וויאזוי? יא, יא. איז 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 די שאלה איז ס'איז א חילוק צווישן שוגג אדער מזיד אדער נישט, איז דא א מחלוקת. יא, אם תרום בשוגג תמסר תרומה, במזיד אין תמסר תרומה, רבי יוסי אומר בין בשוגג בין במזיד תמסר תרומה. סאו זעה איך זעה איך וואס אז וואס אז ס'איז דא א מחלוקת צו איך קען צו שוגג מזיד אזוי ווי שוגג אדער נישט. so די זעלבע מחלוקת איך האב ביי תרומה טמאה, אלא איך האב דא ביי קרבנות צו ס'איז מטמא געווארן, יא, ס'איז נישט די זעלבע מעשה, דא רעדט מען פון תרומה, תורם זיין פון טומאה אויף תורה, דא רעדט מען פון בהמות, מקדש, מקריב זיין בטומאה, ציץ מרצה, פיין, אבער על כל פנים איך זעה צו איך בין גוזר מזיד דאס שוגג אדער נישט, איז רבנן איז גוזר און רבי יוסי נישט, so די ברייתא גייט ווי רבנן, די ברייתא גייט ווי רבי יוסי און הכל טוב. פרעגט די גמרא, קען דען רבי יוסי אזוי האלטען? אימר דשמעת ליה רבי יוסי אמר בין בשוגג בין במזיד, אימר דשמעת ליה רבי יוסי דלא קניס דמרצה ציץ, דלא קניס, די איך הער זייער גוט די האסט א רבי יוסי וואס זאגט אז אז מען קנס'עט נישט מזיד דאס שוגג, אבער מרצה ציצה לאכילת מי שמעת ליה, קוק נאכאמאל די ברייתא, יא די צווייטע ברייתא האבן איינגעזעצט רבי יוסי, איז געשטאנען וואס? ומה הציץ מרצה על הדם ועל הבשר ועל החלב, שנטמא בין בשוגג בין במזיד בין במזיד בין במזיד, פיין, עס האט מיר זייער גוט געזאגט בין במזיד בין בשוגג איך האב פארשטאנען, ווייס איך פארשטיי נישט, די דם בשר והחלב, ס'איז דא דריי חלקים אין די קרבן וואס די ציץ דארף מרצה זיין אויף, יא? ס'איז דא דם און חלב וואס דאס גייט אויף די מזבח, דאס איז כולי עלמא מודה אז ס'גייט ארויף אז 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 מ'איז מקריב. דאס דאס איז כולי עלמא מודה אז די ציץ איז מרצה. די ציץ איז מרצה, יא? די שאלה איז בשר. בשר איז א זאך וואס בעצם עסט מען, יא? so דאס איז קלאר אז אפילו ווען די ציץ איז מרצה בטומאה קען איך נישט עסן די בשר. יא, ווען די בשר ווערט טמא און איך זאג אז די ציץ איז מרצה, מיינט אז די קרבן ארבעט, נישט אז איך קען עסן די בשר. פיין, על הבשר ארבעט די ציץ מרצה אז די קרבן איז א גוטע קרבן. ס'איז קלאר אז איך קען נישט עסן קיין בשר בטומאה, ס'נעמט נישט אוועק די טומאה, טומאה גייט נישט אוועק פון דא. שאלה צו ס'איז א גוטע קרבן אדער נישט, יא? so אויף דם וחלב איז כולי עלמא מודה אז א קרבן איז א גוטע קרבן, צו דם ציץ מרצה. אויף בשר איז א מחלוקת, גיימיר שוין זען, ותניא אונז האבן געלערנט, ר' אליעזר אומר, הציץ מרצה על אכילת. הציץ מרצה אפילו אויף אכילת, דאס מיינט די בשר גיי עסן, אויב דאס ווערט טמא. רבי יוסי אומר, אין הציץ מרצה על אכילת. so דו האסט איינגעזעצט די ברייתא ווי רבי יוסי פארוואס? ווייל איך זע אז עס גוזר מזיד און שוגג, אבער די אנדערע חלק שטימט נישט, זי זאגט אפילו אז אז די בשר ווערט טמא איז עס מרצה ציץ, רבי יוסי זאגט אז די בשר ווערט טמא איז נישט מרצה ציץ, יא so ס'קען נישט זיין. זאגט די גמרא איפוך, רבי אליעזר אומר אין ציץ מרצה על אכילת, רבי יוסי אומר ציץ מרצה על אכילת, פיין, so ס'קען יא גיין ווי רבי יוסי, רבי יוסי האט יא אויך געהאלטן ציץ מרצה על אכילת. מתקיף רב ששת מי מצית זבחת, קען זיין אויסדרייען די ברייתא, ותניא האט מען געלערנט א אנדערע ברייתא, יאכל בשר שנטמא לפני זריקת דמים. יא, בשר וואס איז טמא געווארן לפני זריקת דמים, יהא חייבין עליו משום טומאה. so דא רעד איך אזוי, די ווען א מענטש איז טמא, יא, ס'האט זיך גערעדט א גאנצע צייט ווען די פלייש ווערט טמא אדער ווען די דם ווערט טמא, יא, וואס אויב א מענטש איז טמא און ער עסט א שטיקל פלייש, די פלייש איז טהור, יא, א שטיקל קדשים, שטיקל קדשים, איז דא א כרת, נישט סתם ס'איז דא דא א כרת. וויאזוי? יא, איך פארשטיי זייער גוט. ווי? נע, די ברייתא וואס מ'לערנט יעצט? יאכל בשר שנ. ער עסט עס בטומאת הגוף. ס'מיינט אז ער עסט עס בטומאת הגוף. ס'איז קלאר אז מ'רעדט דא פון טומאת הגוף. בטומאת הגוף איז דא די כרת. ניין ניין ניין. רעדט רש"י ואכל לפני זיק. מ'וועט שוין זען די המשך הגמרא אז מ'רעדט דא קלאר פון טומאת הגוף. אה, איין second, איין second, so די פלייש איז טמא געווארן, איין second, די פלייש איז טמא, ס'נישט קיין חילוק, ניין ניין ניין, ער עסט עס, ער עסט עס בפני זריקת דמים, יא, ער עסט עס בטומאה לפני זריקת דמים, יכול יהא חייבין עליו משום טומאה, תלמוד לומר, כל, קוק אין די פסוק, יא, ער ברענגט א פסוק, והבשר אשר יגע, בכל טמא לא יאכל, באש ישרף, והבשר כל טהור יאכל בשר, והנפש אשר תאכל בשר מזבח השלמים אשר לה', ונטמתו עליו, און ער האט א טומאה, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה. יא? איז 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 וואס זאגט ער דא? אז אבער אויב ס'איז געשען פאר זריקת דם, כ'האב נאכנישט געמאכט קיין זריקת הדם, איז א טהור'ע מענטש קען נאכנישט עסן די קדשים, יא? ווייל ס'איז נאכנישט געווען קיין זריקת הדם. so זאגט ער כל טהור יאכל בשר והנפש אשר תאכל בשר מזבח השלמים אשר לה', וטמאתו ונכרתה, הנטמא לטהורין חייבין עליו משום טומאה, ושאין נטמא לטהורין אין חייבין משום טומאה. איז אפילו אויב ער עסט עס בטומאה, יא, לפני זריקת הדם, איז ער נישט חייב קיין כרת. פארוואס? ווייל דער גאנצער חיוב כרת איז נאר ווען א טהור'ער מענטש קען עס יא עסן, און א טמא'נער מענטש עסט עס, איז דער איז ער חייב כרת, אבער פאר זריקת הדם, וואס א טהור'ער מענטש קען עס אויך נישט עסן, איז נישטא דער איסור פון כרת. ווייל ס'דארף זיין, יא, ס'דארף זיין ניתן לטהורין. וטומאתו עליו, דער פראבלעם איז אז ער איז טמא און ער קען עס נישט עסן, אבער א צווייטער מענטש קען עס יא עסן, יא? או אינו, אלא נאכל לטהורין חייבין עליו משום טומאה ושאינו נאכל לטהורין אינו חייב משום טומאה, דו זאגסט ניתן לטהורין, ווער זאגט מיינט ניתן לטהורין? עס מיינט נאכל לטהורין, וואס הייסט נאכל? וואס איז זיין א חילוק צו נאכל לטהורין צו ניתן לטהורין? והוצא אני, והוצא אני את הלן ואת היוצא, שאין נאכל לטהורין, ס'איז געווארן ניתן לטהורין, די זריקה איז געשען, נאר די וואס איז געשען דא, די טמא'נע פלייש, אדער די whatever, די פלייש איז ארויסגעגאנגען אינדרויסן פון בית המקדש, יא, און יעצט קומט א טמא'נע מענטש עס עסן, גיי איך זאגן אז וואס? אה ניין, א טהור'ע מענטש מעג עס נישט עסן, פארוואס מעג א טהור'ע מענטש עס נישט עסן? נישט וועגן טומאה, א טהור'ע מענטש נישט עסן ווייל עס איז ארויסגעגאנגען פון די מזבח, פונעם בית מקדש, יא, און ממילא יעצט ווען א טמא'נע מענטש עסט עס איז ער נישט חייב קיין כרת, זאל נישט זיין חייב כרת, תלמוד לומר, אשר לה', ריבו ס'א ריבי, אז וואס אז אלע קרבנות אשר לה', אפילו לאמיר זאגן דער קרבן איז ארויסגעגאנגען און קיינער טאר עס נישט עסן, ווען דער טמא'נע מענטש עסט איז ער חייב כרת. פיין. יכול שאני מרבה את הפיגולים ואת הנותרות, איך גיי אויכעט מרבה זיין פיגול מיט נותר, אז אויך דארטן ווען א טמא'נער מענטש עסט עס, זאל אויכעט זיין חייב כרת. פרעגט די גמרא נותרות היינו לן. האסט יעצט געזאגט, יא, מרבה אני את הלן ואת היוצא. איך לייג צו לן מיט יוצא אשר להשם, איז מרבה לן מיט יוצא, אז וואס? אז מ'איז יא חייב כרת ווען ער עסט עס, וואס ווילסטו מיר זאגן די פיגול, אלא מאי, אלא אף הפיגולין כנותרות. אז איך זאל מיינען אז א פיגול זאל אויך זיין אזוי ווי נותר ווען ער מאכט די קרבן, יא, בפיגול, און דעמאלטס איז נישט טאקע נאכל לטהורין, עס זאל אויך זיין אזוי ווי נותר, און עס זאל זיין חייב כרת ווען א טמא'נער מענטש עסט א קרבן בפיגול, דאס הייסט די קרבן איז געווען א פיגול קרבן. תלמוד לומר, מזבח השלמים, מיעוט. יא, נישט אלע זבח השלמים גייען זיין אסור, מזבח השלמים, ס'דא שלמים וואס גייען נישט זיין חייב, וועלכע שלמים גייען נישט זיין חייב? אויב האט עס געברענגט בפיגול, אז ווען בפיגול איז נישטא קיין חייב, נישטא קיין חיוב כרת ווען ער עסט עס בטומאה. ומה ראית לרבות את אלו להוציא את אלו, פארוואס דא ביסטו מרבה און דא ביסטו ממעט? אחר שריבה הכתוב ומיעט, אמרת מרבין את אלו שהיתה להן שעת הכושר, ומוציאין את אלו שלא היתה להן שעת הכושר, ביי לן מיט יוצא וואס האט געהאט א שעת הכושר, כ'האב געקענט עסן דעם קרבן at one point, יא, נאר וואס דען שפעטער איז געשען א פסול דערפון, די פסול וואס ס'גייט צו גייט נישט אוועק יעצט די טומאה פון די כרת פון טומאה, יא, אבער פיגול וואס ס'האט קיינמאל נישט געקענט עסן, ס'האט קיינמאל נישט געהאט קיין שעת הכושר, דא זאג איך יא אז ס'קען אוועק גיין די די פסול דערפון, יא, און די זעלבע זאך איז ביי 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 טומאה, טומאה, יא, טומאה פון פאר זריקת הדם, פאר זריקת הדם וואס איז קיינמאל נישט געהאט קיין שעת הכושר, איז די זאכן זענען נישט מחייב קיין כרת. ואם תאמר, בשר שנטמא לפני זריקת דמים, ואכלו לאחר זריקת דמים, מפני מה חייבין עליו? משום טומאה, אה, איי, אז פארקערט, יא, I'm sorry. so, so, so ביי פיגול בין איך ממעט, און איך זאג וויבאלד ס'האט נישט געהאט קיין שעת הכושר, יא, האט עס נישט קיין פסול, האט עס נישט קיין קיין כרת. ואם תאמר בשר שנטמא לפני זריקת דמים, ואכלו לאחר זריקת דמים, אה, זייער גוט, וואס איז א שטיקל פלייש וואס איז טמא געווארן פאר זריקת דם? יא, און ער האט עס אבער געגעסן נאך זריקת דם, ווען איז געשען די טומאה? די טומאה איז געשען פארדעם, so דאס האט קיינמאל נישט געהאט קיין שעת הכושר, יא, עס האט קיינמאל נישט געהאט קיין שעת הכושר, פארוואס דא בין איך יא חייב כרת? איך האב געזאגט נאר ווען איך עס עס פאר זריקת הדם בין איך נישט חייב קיין כרת, ווייל עס איז נישט ניתן לנאכלים, יא, אבער אויב עס איך עס נאך, עס איז טמא געווארן פאר זריקת הדם, איך עס עס אבער נאך זריקת הדם. וואס איז לפני זריקת הדם ואכלו לאחר זריקת דמים מפני מה חייבין עליו, משום טומאה, זאגט מפני שהציץ מרצה. די ציץ מרצה. ווען איך שפריץ די, ווען איך שפריץ די בלוט, און איך מאך אז, אז, אז אפילו די קרבן איז שוין געווארן טמא, זאג איך אז ציץ מרצה די קרבן איז א גוטע קרבן. so ס'איז אזוי ווי ס'האט א שעת הכושר, אפילו איך קען עס נישט עסן. ס'איז considered אזוי ווי ס'האט א שעת הכושר. ממילא איז יא דא א כרת יעצט. ממילא איז יא דא א כרת. יא, אפילו עס איז געווען, אפילו technically האט עס נישט געהאט קיין שעת הכושר, די ציץ העלפט גענוג איך זאל קענען שפריצן די בלוט, דאס הייסט אז אז ווען איך האב געשפריצט די בלוט האט געארבעט די קרבן, איז ממילא איז עס אויך גענוג אז זאל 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 חל זיין די טומאה כאילו עס איז ניתן לנאכלין, כאילו עס האט געהאט א שעת הכושר. רש י איז מרצה, נטמא אין, יוצא לא. יא, יוצא, על איך נישט זאגן אז אויב ס'איז ארויסגעגאנגען פארדעם און איך האב געשפריצט און נאכדעם, יא, זאל די ציץ, ווייל די ציץ נישט מרצה אויף יוצא. so יוצא העלפט נישט. פיין. מאן שאמרת לא דאמר אין זריקה מועלת ליוצא, ר' אליעזר, ס'איז דא א מחלוקת. ס'איז דא א מחלוקת אויב געשען א פסול מיט די פלייש, דאס הייסט, ס'איז דא א מחלוקת אז לאמיר זאגן אפילו די פלייש האט זיך פארלוירן. יא, so די פלייש, איך האב געמאכט א קרבן, א געהעריגע קרבן, אלעס האט זיך פארלוירן יעצט. איך דארף שפריצן, איך האב נאכנישט געשפריצט די בלוט. ס'איז דא, ס'איז א שאלה צו איך קען יעצט שפריצן די בלוט אדער נישט. א מחלוקת רבי אליעזר רבי יהושע. רבי אליעזר האלט אז איך קען נישט שפריצן די בלוט אויב ס'איז נישטא קיין פלייש. so די זעלבע זאך אויב די פלייש איז ארויסגעגאנגען פון בית המקדש, יא, וואס איז געווארן א פסול יוצא, רבי יהושע האלט איך קען ווייטער שפריצן די בלוט. און איך האב געזאגט דא אז וואס? אז ביי יוצא העלפט נישט די שפריצן די בלוט, נאר ביי טומאה, ווייל טומאה האב איך די ציץ. יא, ביי יוצא קען איך שוין נישט שפריצן די בלוט, ווער איז דאס? רבי אליעזר האלט אזוי. יא, פיין. איז ווער זאגט ווער זאגט עס רבי אליעזר זאגט? רבי אליעזר זאגט תנא דמרצה ציץ על אכילת. און איך האב דא א גאנצע צייט אז די פלייש איז טמא געווארן. יא, עס איז מרצה ציץ על אכילת. יא, און ווי, וואס האב איך פריער געזאגט? אז איך האב געוואלט איינזעצן די ברייתא, על מה ציץ מרצה, על הדם ועל הבשר ועל החלב. שנתמא בין, מ'רעדט דא יא טאקע פון טומאת בשר, מ'רעדט פון ביידע, טומאת בשר מיט טומאת הגוף. טומאת בשר איז אויף די פלייש, טומאת הגוף איז ווען ס'איז דא כרת. רש"י זאגט אז מ'רעדט יא פון בשר טהור. תוס' גמ' ס'איז לשון כי יכול יחייב משום טומאת הגוף לפני זריקה ובבשר טהור קמיירי. אבער על כל פנים, מ'רעדט דא פון ביידע, דא. אויב רעד איך אז ער עסט עס פאר זריקת הדם בטומאת הגוף, און דא רעד איך פון א צווייטע זאך אז די בשר איז טמא געווארן, די בשר איז טמא געווארן פאר פאר זריקה, יא? די די ווען ער פרעגט תלמוד לומר, נישט תלמוד ואם תאמר, יא? די ברייתא זאגט ווייטער ואם תאמר בשר שנטמא לפני זריקת דמים, ואכל אחר זריקת דמים מפני מה חייבין עליו, יא דא רעד איך פון די פלייש איז טמא געווארן, און איך זאג אז וואס? אז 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 וואס? אז די ציץ איז מרצה. סאו זעה איך וואס ציץ מרצה על אכילות. סאו ווער מוז האלטן אז ציץ מרצה על אכילות? רבי אליעזר. יא, ווייל די גאנצע ברייתא מוז גיין ווי רבי אליעזר. ווייל איך זאג אז יוצא אז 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 זריקה העלפט נישט פאר יוצא, נאר פאר טומאה. יא, איז מוז גיין ווי רבי אליעזר. און רבי אליעזר זאגן אז ציץ מרצה על אכילות, וואס האסטו געוואלט פריער אויסדרייען די ברייתא? האסט געוואלט זאגן אז רבי יוסי איז דער וואס האלט אז ציץ מרצה על אכילות, רבי אליעזר האלט אז נישט. איך קען נישט אויסדרייען. רבי אליעזר מוז האלטן אז ציץ מרצה על אכילות, ממילא מוז רבי יוסי האלטן אז אינו ציץ מרצה על אכילות. ממילא קען יענע ברייתא נישט גיין ווי רבי יוסי. אלא אמר רב חסדא לא קשיא רבי אליעזר רבנן, זייער גוט, ס'קען נישט גיין ווי רבי יוסי, ס'גייט ווי רבי אליעזר. יא? ער פרעגט דא אימא שמעת ליה רבי אליעזר מרצה ציץ על אכילות, דלא קניס מי שמעת ליה? וואס איז געווען די קשיא פון די ברייתא? נישט וועגן ציץ מרצה על אכילות, ציץ מרצה על אכילות איז געווען א זייטיגע קשיא וואס מ'האט געהאט. די main קשיא איז געווען אונז האבן א סתירה, אז דא איז מען גוזר מזיד דאס איז שוגג, דא איז נישט גוזר מזיד דאס איז שוגג. יא, די, יא, but די, ניין, but ס'איז, אונז האבן געברענגט א נייע ברייתא פון תרומה, ווי רבי יוסי זאגט אז מ'איז גוזר מזיד דאס איז שוגג, ממילא קען איך איינזעצן די ברייתא פון טומאה, אזוי ווי רבי יוסי איז אויך גוזר מזיד דאס איז שוגג. איך זאג, איך קען שוין נישט איינזעצן רבי יוסי, ווייל רבי יוסי זאגט אז אינו ציץ מרצה על אכילות, און ממילא די ברייתא שטימט נישט מיט רבי יוסי. יא, זאג איך okay פיין, זאג איך רבי אליעזר, וואס רבי אליעזר האלט אז ציץ מרצה על אכילות, יא? פיין, אבער ער זאגט נישט אז מ'איז גוזר מזיד דאס איז שוגג, דאס איז געווען די main קשיא. די main קשיא איז געווען מזיד דאס איז שוגג. דלא קניס מי שמעת ליה. אז מען קנס'עט נישט, א מזיד איז א ארבעט, מען קנס'עט נישט מזיד איז שוגג. אין, כי היכי דשמעת ליה רבי יוסי שמעת ליה רבי אליעזר. דתניא האט מען געלערנט רבי אליעזר אומר בין בשוגג בין במזיד תרומתו תרומה. איז יעצט האט מען געטראפן א ברייתא וואס רבי אליעזר האלט טאקע אזוי אזוי ווי רבי יוסי האלט. ער קריגט זיך מיט רבי יוסי אויף ציץ מרצה על אכילות אבער ער איז מודה צו רבי יוסי אז אז מען אז מען איז נישט גוזר מזיד דאס איז שוגג ממילא קען די ברייתא זייער גוט ארבעטן ווי רבי אליעזר. זאגט די גמרא, יעצט גמרא פרעגט די גמרא די main קשיא וואס מען געדארפט גלייך פרעגן, אימר דשמעת ליה רבי אליעזר בתרומה דקולא בקדשים דחמירא מי שמעת ליה, וויאזוי גלייכסטו צו די תרומה טמאה צו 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 קדשים וואס איז נישט קיין צוגלייך, יא דא רעדט מען פון תרומה דא רעדט מען פון קדשים, קדשים איז אסאך הארבער, אפילו איך בין נישט גוזר ואינו מזיד דאס איז שוגג ביי תרומה, וועל איך נאכאלץ גוזר זיין ביי קדשים, וואס פאר א מין ראיה איז דאס? זאגט די גמרא אם כן אמאן טעמא, וועם איז די ראיה פון די ברייתא? כ'האב נישט אויף וועם צו לייגן די ברייתא, מוז איך זאגן ווי רבי אליעזר, זאג איך אז תרומה און קדשים איז די זעלבע זאך, מילא איך האב נישט קיין ברירה לערן איך אזוי פשט. רבינו אמר איך האב דיך ענטפערן א אנדערע תירוץ. וואס איז געווען נאכאמאל לאמיר לערנען די צוויי ברייתות יא? so אויבן האבן זיי געהאט א ברייתא אויף עמוד א', דם שנטמא וזרקו בשוגג הורצה במזיד לא הורצה, יא? און נאכדעם האבן זיי געהאט די צווייטע ברייתא, על מה הציץ מרצה על הדם ועל הבשר ועל החלב, שנטמא בין בשוגג בין במזיד. יא? זאגט רבי, זאגט רבינא, עס איז דא צוויי מיני, צוויי מיני שוגג און מזיד דא. רבינא אמר טומאתו בין בשוגג בין במזיד, הורצה. זריקתו בשוגג הורצה במזיד לא הורצה. וואס איז געווען די שוגג וואס איז געווען די מזיד דא? אויב די דם איז טמא געווארן, איז נישט קיין חילוק צו ס'איז בשוגג במזיד, איז נאך אלץ דא א ריצוי. אויב די זריקה איז געשען בשוגג במזיד דארטן איז א חילוק. דאס הייסט, די דם קען טמא ווערן בשוגג און קען טמא ווערן במזיד. די זריקה קען געשען בשוגג און במזיד. ס'איז צוויי אנדערע מעשות. so איין ברייתא רעדט אז די דם איז טמא געווארן, זאגט ער בין בשוגג בין במזיד הורצה, ס'איז נישט קיין חילוק טאקע וויאזוי די דם איז טמא געווארן, דאס איז די צווייטע ברייתא. יא, על מה הציץ מרצה על הדם ועל הבשר ועל החלב שנטמא, די דם איז טמא געווארן, בין בשוגג בין במזיד בין בבשר בין בבשר נישט קיין פראבלעם, יא, ס'ווערט, ס'איז מרצה, ס'איז אייביג מרצה, און די ערשטע ברייתא האט מען געלערנט דם שנטמא וזרקו בשוגג הורצה במזיד, די זריקה איז געשען בשוגג דעמאלטס איז מרצה, ווען די זריקה איז געשען במזיד איז נישט מרצה, אבער די דם איז נישט קיין חילוק, יא. so ממילא קען איך זייער גוט פארענטפערן, ס'איז נישט קיין סתירת הברייתות, מ'רעדט פון צוויי אנדערע מעשות, דא רעדט מען א שוגג ומזיד פון די טומאת הדם, דא רעדט מען א שוגג ומזיד פון די טומאה פון די זריקה. רב שילא אמר פארקערט, זריקתו בין בשוגג בין במזיד הורצה, די זריקה איז מרצה סיי בשוגג סיי במזיד, טומאתו ווען די דם ווערט טמא איז ווענדט זיך איז בשוגג הורצה במזיד לא הורצה so ער לערנט פארקערט יא? פרעגט די גמרא רב שילא הא דקתני שנטמא בין בשוגג במזיד. גמרא רעדט עס אויס, יא, בעצם די ברייתא איז משמע אזוי ווי רבינא זאגט, יא, ווער זאגט המצית מרצה על הדם ועל הבשר ועל החלב שנטמא, יא, די דם איז טמא געווארן, בין בשוגג בין במזיד, אזוי משמע, so, רב שילא הא דקתני שנטמא בין בשוגג בין זאגט מען, נטמא בשוגג וזרקו, ער לייגט אריין אזוי ווי וזרקו, יא, so ווען מ'לערנט המצית מרצה על הדם ועל הבשר ועל החלב שנטמא, וזרקו בין בשוגג בין במזיד, בין ברצה בין ברצה איז מרצה, יא, ער לייגט אריין די וזרקו, בין בשוגג במזיד. תא שמע, דם שנטמא וזרקו בשוגג, יא די ערשטע ברייתא, זאגסט מיך אז וואס? אז דם מאכט נישט קיין חילוק, פארקערט דם איז א חילוק יא, און איך זאג דם שנטמא וזרקו בשוגג הורצה במזיד לא הורצה, הכא במאי דם שנטמא וזרקו בין בשוגג בין במזיד איז נטמא, דם שנטמא וזרקו בין בשוגג בין במזיד, אבער נטמא בשוגג הורצה במזיד לא הורצה. דם שנטמא דם שנטמא במזיד, די זריקה, סיי עס איז געשען במזיד סיי עס איז געשען בשוגג, העלפט עס, לויט רב שילא, יא? אבער די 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 דם טמא, ער דרייט אויס די ברייתא אביסל, ס'הייסט ער squeeze ט אריין. עס איז געשטאנען plain דם שנטמא וזרקו בשוגג הורצה במזיד לא הורצה. ער זאגט דם שנטמא וזרקו בין בשוגג בין במזיד, טאקע נישט קיין פראבלעם. ס'הייסט ווען די זריקה part. אבער נטמא בשוגג הורצה במזיד לא הורצה, אבער איך קוק אויף די נטמא part, איז יא א חילוק צווישן מזיד און שוגג. whatever, ער דארף עס אביסל אריינקוועטשן, but ער קען עס אריינקוועטשן אין די ברייתא. פיין, עד כאן. שכוח.